بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yesmaqalen lawan-agi, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Azul tacerɛit i d-ittɛeddayen yal ddurt, ma ṭṭerf wis ṛebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, nuɣal-d ar ɣur-wen i usqerdec s swilat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem kunwi di ttawilat merra. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. Aṭas ur d-truḥeḍ ara, tɣabeḍ fell-aneɣ. Akka, maɛlic a lḥaǧ. Merḥba yes-k. Aseqsi amezwaru mebla leɛḍil, weltma-tneɣ Ǧamila, i tmeddit n Tizi Wezzu, tenna-ak nekki d tameṭṭut, tezweǧ, balak iseggasen-agi aṭas i mi tezweǧ, imi teḥṣa, balak ṭṭbib i s-id-yennan, ur tesɛi ara, ur tettarew ara. Ɛnaha yebtala-tt Ṛebbi, ur tesɛi ara lǧedra. Truḥ tewwi-d aqcic, ur ẓriɣ, ur d-teḥki ara acu anda i t-id-tewwi akka uqcic-agi, balak ar wi s-ittilin, tewwi-d la wi i s-id-yefka aqcic-agi, neɣ tewwi-t-id anda llan warrac-nni imeɣban, imsakit, ur sɛin ara imawlan, neɣ ǧǧan-ten imawlan, semmḥen deg-sen, tewwi-d aqcic-agi-nni. Bac ur ṭṭewwileɣ ara i sswal, mbeɛd teḥka-d, tenna-ak weltma tezweǧ, tesɛa, tezweǧ, tessuṭṭeḍ aqcic-agi. Meɛna aqcic-agi teṭṭeḍ ar ɣur-s. Meɛna tura tuɣal d taxalet n uqcic-agi. Inak ttḥebbireɣ, tura tettḥebbir, tettfekkir belli ad d-ternu taqcict nniḍen, ad s-tkeffel s-is. Meɛna tebɣa ad tettwab. أنا وكافل اليتيم, balak ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Walakin tettagad, ticki umɣur n uqcic-agi i d-tewwi akka, akked teqcict-agi i d-tewwi akka, ticki ay ilin deg yiwen n ssqef. Hal wayagi yettwaqbel, ticki ara mɣuren, balak kul yiwen ad yezweǧ, ad yeṭṭef abrid-is. D acu aɣ-id-twellhem, d acu aɣ-id-tneṣḥem i lmendad-agi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Akka i kem-id-neckeṛ aṭas a lḥaǧ, ɣef iseqsiyen-agi d-ittasen. Ncallah ad nedɛu Ṛebbi wakken ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk tamussni i tiririt iseqsiyen-agi i yesɛan azal aṭas di tcerɛit. Amek i neẓra a lḥaǧ, lkafala-agi di ddin ar ɣur-nneɣ, lmeɛna-ines, ad teltazmeḍ, ad teltazmeḍ ad d-tawiḍ ama aqcic ama taqcict s ttrebga-ines, ad tṣerrfeḍ fell-as, ad tɛetbeḍ fell-as, ad tesseɣreḍ. العلماء، الكفالة هو التزام بحق ثابت في ذمة الغير أو على ذمة الغير. يعني c'est une responsabilité. D'abord, ilaq ad nefhem lkafala-agi, mačči ass-agi ad d-awiɣ, azekka tḍeyɛeɣ. Axaṭer mačči d yiwwas, mačči d yumayen, zemren uguren ad d-ffɣen akkagi sya ɣer zdat. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad nefhem belli lkafala-agi, Ṛebbi sebḥanu yefka-tt-id, yehḍer-d fell-as deg wawal-is, yefka-d lmatal. Matalan, mi d-ihḍer ɣef Meryem ɛalayha ssalam, mi tella, amek i neẓra, mecṭuḥet, mmuten imawlan-is, anwi i tt-ikeflen, anwi i tt-irebban? D Zakariya. Ṛebbi yenna-d: وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Yeɛni Ṛebbi yefka-d taqsiṭ n Meryem, lalla Meryem ɛalayha ssalam, anda Zakariya irebba-tt, itkeffel s-is, yesseɣr-itt, yettawi-tt ar Lquds i wakken ad tessinen awal n Ṛebbi sebḥanu. Wagi, yeɛni, nebɣa ad d-nini belli lkafala-agi tella di ddin ar ɣur-nneɣ. Walakin atan nenna-d lefhama-ines, lmeɛna-ines, ilaq, c'est une responsabilité, i ad yuɣal c'est un engagement. D'ailleurs, ma truḥeḍ ad d-tawiḍ aqcic ur yesɛin ara, matalan, lwaldin, ad tessenyiḍ. Ilaq ad tessenyiḍ, ad tessenyiḍ aṭas n leḥwal, aṭas n lumuṛ. I wakken yiwen yettawi à la légère, a lḥaǧ. Axaṭer aṭas i nessen ad d-awin aqcic neɣ taqcict ad t-ṛebbin, ma d mi yewweḍ un certain temps ad sen-iffeɣ i ifassen-nsen, s lxuṣuṣ ma yeẓẓar mačči d baba-s, neɣ mačči d tayemmat n ṣṣeḥ, neɣ d tayemmat i t-iṛebban, ad yuɣal ad ixeddem ayen i yebɣa. Aṭas i d-icetkan ɣef lumuṛ-agi. Wagi ilaq ad nẓer belli lajer-agi ur t-id-tawiḍ ara kan akkagi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-ihḍer ɣef win ay iṛebbin agujil, ad t-id-yawi ad t-iṛebbi, yenna-yasen-d: أنا وكافل اليتيم كهاتين، وأشار إلى السبابة والوسطى, yenna-yasen akkagi nekkini akked win ay iṛebbin agujil, في الجنة, ad iliɣ yid-s di lǧennet. Yeɛni d tawwurt i wakken ma tṛebbiḍ aqcic neɣ taqcict s lxuṣuṣ ur sɛan ara lwaldin, ur sɛan ara baba-s neɣ yemma-s, neɣ widak ur zmiren ara, neɣ kan, ma yella tɛawneḍ, tṛebbaḍ-t-id, tesseččeḍ, tesseɣreḍ, tbeddeḍ fell-as, tefkiḍ-as leḥnana, tmesḥeḍ ɣef uqerruy-is, atan d tawwurt ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. D tawwurt i d-yefka, d lajer ameqqraḥan, ameqqraḥan. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d, لا خير، يعني، لا خير في، يعني، بيت فيه يتيم ويظلم. Ma yella agujil deg uxxam, yettwaḥqer, yiwen yuhan, wten-t, yenna-ak wagi بئس، yeɛni d ccer axxam-agi, d axxam n ccer. Yenna-d كذلك نعم البيت. D axxam n nniɛma, ma yella tbeddeḍ ɣef ugujil, tṛebbaḍ-t, tefkiḍ-as izerfan-ines. Wagi, yeɛni, ma d-nas ad nwali di ddin-nneɣ, iḥut, yeɛni, yettreɣɣib, ixeddem umuqqan, yeɛni, الآيات، الأحاديث, i wakken yiwen ad d-yawi ad iṛebbi widak ur sɛan ara lwaldin, i wakken ad d-afen amekkan, ad d-afen axxam anda tella ṛṛeḥma, anda tella leḥnana, i wakken yiwen ma yella ur d-yufi ara baba-s, ad d-yaf yiwen am baba-s, ad d-nini ad ibedd fell-as. Ma yella ur d-yufi ara leḥnana n tyemmat, ad d-yaf leḥnana ar tmeṭṭut-agi, ad s-tefk leḥnana, ad tṛebbi-t, ad tbedd fell-as. Wagi, yeɛni, بصفة عامة. Ddin-nneɣ yettweṣṣi di dan afan. Tani, a lḥaǧ, ilaq ad nwelleh belli lyatim, s lxuṣuṣ ma d-tawiḍ yiwen ur yesɛan ara, rubbama baba-s neɣ yemma-s neɣ d la famille. Ur kmilen ara. Ur kmilen ara, ilaq ara nečč lḥeqq-is. Axaṭer aṭas tani ččan lḥeqq-is, yezmer ad yili yesɛa cci, yezmer ad yili yella acu s-d-yeǧǧa yiwen i s-ittilin, ama d baba-s ama d yemma-s. Xaṭer agujil tura yezmer ad yili d yiwen ur yesɛan ara akk lwaldin, yezmer ad yili d yiwen yesɛan baba-s yemmut, yezmer ad yili yesɛa yemma-s temmut, yeɛni ur neẓri ara lḥala-ines. Ur ilaq ara nečč lḥeqq-is tani, u Ṛebbi sebḥanu yenna-d win ay yeččen أموال اليتامى, ad ččen d times deg iɛebbaḍ-nsen yawm lqiyama. Yeɛni, Ṛebbi iḥedder-d tani, ur nsett ara ayen yesɛan n cci. U ma yella yiwen i t-id-yewwin ur yesɛi ara cci aṭas, yezmer ad yessexdem cwiya seg idrimen-is ɛla ḥsab ayen ay yeḥwiǧ agujil-agi. Bilmeɛruf. Lɛulama qqaren-d ad iddem bilmeɛruf. Ma yella ɣniyen, yella yesɛa cci, u yella d amerkanti, yenna-yak فليستعفف. Ur ilaq ara ad ituci ayen yesɛa agujil-agi, neɣ lyatim-agi, neɣ taqcict-agi. Wagi, yeɛni, ama d-tiniḍ d lmuqeddima, c'est une introduction, i wakken ad nẓer belli ma yella yiwen yezmer i la responsabilité-agi, i taɛkumt-agi tameqqraḥant, yeɛni ad iṛebbi, ad s-yefk izerfan i ugujil, yelha, d tawwurt i wakken ad ikcem ar lǧennet. Tameṭṭut-agi tura tehder-d, tenna-d belli tewwi-d aqcic neɣ taqcict i d-tewwi a lḥaǧ, tṛebba-tt, tessuṭṭeḍ-itt letma-s, yeɛni tuɣal tagi tt-id-yewwin, tuɣal d xalti-s, tuɣal d xalti-s من الرضاعة. خالتها من الرضاعة. Wagi yelha, axaṭer-nni ɣef ayɣer a lḥaǧ. Tura tuɣal, ama d-tiniḍ, aqcic-agi neɣ taqcict-agi, yuɣal yettili-yas, yuɣal yettili-yas, yezmer ad iɛic deg uxxam, ma meqqer, ad tuɣal d xalti-s, tezmer ad twali bla ssuṭra, bla kada, yelha. Wagi d'ailleurs aṭas imusnawen i d-yennan belli wagi c'est une solution, d lḥel. D lḥel, d lḥel i wakken ad yuɣal d yiwen n wat wexxam. Atan tigrin. Atan tigrin n uxxam, donc ma yella tessuṭṭeḍ-it yiwet d la famille, ama d yemma-s tagi t-id-yewwin, ama d letma-s, ama d lkayagi d letma-s, ad tuɣal nettat d xalti-s, d lḥaǧa yelhan, ad yeqqim tura, ulac ugur ma yimɣur. Tura nettat tebɣa ad d-ternu ad d-tawi yiwen nniḍen. Tura ma yili d aqcic akked taqcict deg uxxam. Yettini. Kan tebɣa ad d-tawi taqcict. Taqcict. Axaṭer-nni tewwi-d abrid amezwaru aqcic, tura tebɣa ad d-tawi taqcict. Neẓra belli kra imusnawen irkelli a lḥaǧ, aqcic-agi akked taqcict-agi zemren ad zewǧen gar-asen. Ma yella ur ṭṭiḍen ara ɣer yiwet tyemmat. Ma yella ur ṭṭiḍen ara ɣer yiwet tyemmat, zemren ad zewǧen. Yiwet yemmat neɣ yiwet i ten-yessuṭṭḍen. Hada huwa, ulac idammen gar-asen, ɣef wannect-agi yezmer ad tt-yaɣ, azekka ma yimɣur yezmer ad tt-yaɣ. I wakken i tili ugur-agi, awelleh-nneɣ acu-t? Ma yella weltma-s-agi mazal tesɛa ayefki a lḥaǧ, tezmer ad tessuṭṭeḍ, yeɛni taqcict-agi ad d-tawi, ad tessuṭṭeḍ i wakken ad uɣalen d atmaten s rraḍaɛa, ad tuɣal tagi d xalt-nsen. Ad uɣal d xalt-nsen, ad yuɣal même ukan ɛacen akkenni deg uxxam, maɛlic, axaṭer ad uɣalen d الإخوة من الرضاعة. D atmaten s tuṭṭḍa. D atmaten s tuṭṭḍa. Ma yella ur ula ur zmir ara, neɣ azekka, xaṭer ma d yili ugur, weltma-s-agi ur zmir ara ad tessuṭṭeḍ neɣ acu, ilaq ad tẓer belli ilaq ma imɣuren, ma yawḍen, zemren ad zewǧen, u ilaq ad mfaraqen a lḥaǧ. Ur ilaq ara ad ilin ddaw n yiwen ssqef, wagi d ugur, ilaq ad t-id-nekreyi. Ɣef wannect-agi lkafala, l'adoption, au sens, ad ten-zewǧen. Ad ten-zewǧen, maɛlic. Ay axir. Ay axir, neɣ ad ten-zewǧen. Wagi d lḥal nniḍen, ma yawḍen, walakin ilaq ad ɛicen akken i uqbel zzwaǧ. Axaṭer yezmer ad yeḍru ayen i iḥerrem Rebbi subḥanu, ma teǧǧiḍ-ten deg yiwen umkan, axaṭer netta yettwali yezmer ad yezweǧ yid-s, taqcict tettwali yezmer kadalika ad tezweǧ yid-s. Ɣef wannect-agi, ugur-agi ilaq ad nwelleh belli ilaq ad d-taf une solution, ama ad d-tawi kan akkagi, ay axir ur t-id-tawi ara, ad tektafi s uqcic-agi kan, ad tṛebbi, ad s-tefk. Neɣ ad d-ternu aqcic nniḍen. Neɣ ad d-ternu aqcic nniḍen. Voilà, la solution, tezmer ad d-ternu, axaṭer nettat aseqsi-ines d taqcict, teẓriḍ amek i nekkni, iwɛer cwiya, yiwen ilaq ara ad d-yexdem uguren, yeɛni kra les problèmes sya ar zdat, il vaut mieux ad teqqim kan akkagi, ad tili d tawwurt n lǧennet, tektafi s uqcic-agi, u Rebbi subḥanu ad s-yefk lajer ameqqran ɣef acu i texdem, ɣef acu tbedd fell-as, ayen teṣref fell-as, ayen teɛteb. Ncallah, ma yella tewweḍ, teṭṭef deg-s armi meqqer, d lajer ameqqran. Ad k-ibarek Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Samya i Fransa, i lɣerba, yerna i lmendad-agi n Fares, nessaweḍ sslam. Samya tceggeɛ-d sin, i tazwara, nna-yak tcekker mliḥ tadwilt-agi, nnuba-agi, i tt-ṭṭafaren d tiwaculin akk ya. Nekkni d ayen i ɣ-yessefraḥen, walakin ayagi i ɣ-yeǧǧ tani ad nessiǧhed nniya-nneɣ lǧiha n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yerna ad nḥerṣ mliḥ bac ad d-ilin daymen tiririt akken iwulem lḥal bac ad tesfaydem am kunwi am wiyaḍ i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Aseqsi-ines amezwaru, qqar-ak nettwali tikwal deg uxxam, ttwali, ur ẓriɣ amek i d-teḥku, ttwali lǧen. Leǧnun, neɣ acu akka i tt-id-ittcebbihen akka, ad tafeḍ lexyalat i yettɛeddayen akkagi, ttbanen-as-id am akken d leǧnun, yenna-k hal wayagi iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Meɛna lexyalat-agi, les mouvements-agi iḍerrun deg uxxam, yeɛni ḥaǧa suspect, hal wayagi d leǧnun neɣ d ayen nniḍen, neɣ d atxayel kan i ttxayalen, mbeɛd testeqsay amek i nezmer ad nesseḥbes lfinumen-agi, ad nesseḥbes ḍḍahira-agi i iḍerrun deg uxxam, xaṭer, Ccix Ɛebderreḥman, tamsalt-agi n leǧnun atan terwi allaɣen n waṭas n lɛibad, ay ḥaǧa yeḍrun akken d lǧen, d aɛeckur, d ayen, d ssḥur. Muhim, mada bina ad tbeddeḍ cwiya ɣur-s. Ncallah. Aseqsi wis sin, bac kan akka ur nettuɣal ara, nna-k tesɛa yemma-s temmut, u kan tella teḥreṣ d warraw-is. Teḥḍem cwiya yid-sen, u teqqar-d Samya, tagi d lehdur n Samya, mačči d lehdur-iw, teqqar belli iban-as-id am akken tehlek, elle est dépressive. Meɛna leɛqel-is ixuṣṣ cwiya, leɛṣab-ines, les nerfs-ines daymen ceɛlen, aḥraṣ-agi deg wayagi i s-id-yusa. Walakin testeqsay belli taggara-agi tettwali-tt i lemnam. Tettwali yemma-s-agi i lemnam, yerna tettwali-tt am akken tettnaɣ yid-s. Meɛna d lweswas nniḍen, u yerna aṭas n leḥwayeǧ nniḍen n diri, ur tent-id-teḥka ara. Ḍerru-yas, xaṭer tikwal balak cukkeɣ tefqeɛ yemma-s akken ddeɛwa-s n ddeɛwessu, tugad ddeɛwessu-nni i yelḥan. Nek, d acu nezmer ad nexdem bac ad yeḥbes unat-agi, umecwar-agi, xerṣum akken tettwali yemma-s i yir lḥal. Tamezwarut ad d-neckel, nekkni nekkes-d, newwi-d wigad, yeɛni kra n yiseqsiyen yesɛan azal-nsen. Aseqsi amezwaru, neẓra belli lɛalem-agi, umi neqqar nekkni ɛalem lǧin u ccayaṭin, d lɛalem Rebbi yeffer-it fell-aneɣ. Ɛalem ad namen s-yes, axaṭer Rebbi sebḥanu yenna-d, yella ayen tettwalim, yella ayen ur tettwalim ara. Amek yella ɛalem lǧin, yella ɛalem lmalaika, ur yezmir ad k-yini yiwen ulac, ula dans toutes les religions, yakk ladyan, yakk tiktabin, tizmamin n ddin, n ddiyana i d-iṣubb Rebbi, ihḍer-d ɣef ɛalem lmalaika u ɛalem lǧin u ccayaṭin. Yella, wagi yella. Lakin nekkni ur neckcam ara iman-nneɣ tamezwarut daxel-is. Ur nettḥewwis ara amek gan, Rebbi yeffer-iten fell-aneɣ. Armi ttafqen a lḥaǧ imusnawen belli Win ad d-yinin belli aql-i ttwaliɣ, walaɣ lǧinn-agi neɣ kada, wagi لا تقبل شهادته. Ccahada-ines amzun d win yeskiddiben. Akkagi zik imusnawen i d-qqaren. Af ayɣer? Axaṭer tella laya ṣariḥa deg wannect-agi, mi d-ihder Rebbi ɣef Iblis u cciṭan ameqqran n lǧen, iqqar-d: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Yeɛni iqqar-d kunwi mustaḥil, wagi Rebbi ad d-iqqar mustaḥil ad twalim lumuṛ-agi. Tamezwarut, ad as-nini Samya-agi ur twalaḍ ara, mačči d ayen ad twaliḍ. Axaṭer Rebbi yeffer annect-agi d lɛalem, wacu lexyalat kan. D lexyalat ad s-d-yasen seg uqerru, merra merra, akka, ad twaliḍ iɛedda-d yiwen, ikcem-d, kada, yewwi ṣṣut, kada, ama ad d-tiniḍ ikcem-d lǧen, d cciṭan, kada. Tikwal ad tafeḍ aɣerda i iɛeddan, akka i d-ixdem ayen. Izmer. Balak, izmer a lḥaǧ, izmer. Ɣef annect-agi aṭas n lumuṛ i yellan, izmer d abeḥri i d-iṣuḍen mliḥ, yexdem ṣṣut. Yeɛni, ur yezmir ara yiwen ad k-yini atan yella wannect-agi deg uxxam. Abadan. Wa yella aṭas deg yexxamen, medden ad ten-ǧǧen, ad yuɣal yeɛni d lmuckil, ad yuɣal d ugur, annect-ilat. Wannect-agi ur yellan ara di ddin, ula amek i d-nniɣ Rebbi sebḥanu, yenna-d ffreɣ tamsalt-agi, ulac win ay iwalin lecɣal-agi, ur sekcamem ara iman-nwen tani daxel-agi, ur ttarram ara deg wallaɣ-nwen belli atan d lǧen i yellan deg uxxam, d cciṭan ay yettɛici, ila ɣir dalik. Wagi ur ilaq ara ad t-yerr yiwen deg wallaɣ-is, u l'aɣlabiya n lḥalat, la plupart irkul akkagi, d ayen d lexyal, d lweswas. Cciṭan yezmer ad d-yas lweswas, d lfikra, tifki akka, tikti akka i d-yasen deg uqerru, belli atan yella, atan yekcem-d, kada, d lḥalat nnefsiya. C'est psychique, c'est psychique, d lumuṛ iḍerrun deg uqerru n lɛebd, deg wallaɣ. Tura tenna-d nettat. Balak teqqar aṭas ɣef leḥwal-agi, teqqar aṭas ɣef annect-agi, swaswa. U llan kra ula d arrac akkagi di kra i yeqqaren akkagi deg iɣerbazen akka imecṭaḥ, ama d-tiniḍ ili suyam, i yettḥewwisen di l'internet ad ɣren lecɣal-agi, ula qqar-asen ini beɛdem lecɣal-agi, ur qqarem ara lecɣal-agi irkelli. Acu ken-inefɛen akka? Ad ken-inefɛen d leqraya-nwen, yiwen ad yeɛnu wayen yettwali, lɛalem n ccahada, Rebbi yenna-d lɛalem n ccahada-agi, layat irkelli heddrent-d ɣef ddunit, ɣef wayen yettwali, ɣef lxir ad txedmeḍ, ɣef wayen yeɛni yesɛan nnfeɛ di ddunit, ama di laxert. Ama yiwen acu yexdem? Tamezwarut, atan tettẓalla, weltma-tneɣ-agi Samiya, ad tkemmel ad teẓẓal, ad tɣer awal n Rebbi sebḥanu. U atan yella laya, lḥadit i d-iqqaren, fi, yeɛni, axxam iqqaren Lqur'an, ur yettili ara ccɣel-agi, d lmalaykat i yettilin. Ad tɣer surat Lbaqara, ad tɣer surat Lfatiḥa, kra n layat, ad tt-id-tesɛeddi deg CD. Lmuhim, yella ladan, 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 atagi ur iḥemmel ara cciṭan. Cciṭan-agi yella, dqar laḥed. Walakin atan yetebɛad ma yessel awal n Rebbi sebḥanu, ma yessel ladan, ladan, yettruḥu yettbeɛɛid. Donc, axxam anda yella ddin, anda d lmalaykat i yettilin, mačči d ccayaṭin. Donc, wagi d ayen ur ilaqen ara ad yerr yiwen deg wallaɣ-is, u lweswas-agi irkul ilaq ad t-yekkes, ur yessexdam ara aṭas aqerruy-is, belli atan ikcem-d, atan kada, ad yuɣal d lehlak, ad yuɣal d lweswas lqahir, ad k-iɣleb, mbeɛd ad tuɣal theddreḍ fell-as, ama ad tuɣal tḥekkuḍ lumuṛ, ad tuɣal même ad s-tiniḍ non, non, walaɣ, c'est sûr, ad tuɣal d lḥaǧa i yellan d lweswas, lḥaǧa i yellan psychique, ad yuɣal surréalité, ad yuɣal amzun d ayen yellan, netta mačči d ayen yellan, a lḥaǧ. Ɣef annect-agi yiwen ad iktafi s tẓallit-ines, s Lqur'an-ines, ad iwelleh aqerruy-is ar lumuṛ-agi irkelli, ur yettxemmim ara ɣef lumuṛ-agi, ad ruḥen, ur yettuɣal akk ad iwali ccɣel-agi iruk. Ncallah. Ncallah, wagi d lḥell-ines, ncallah. I yemma-s yettwali targit? Yemma-s, aseqsi-ines wis sin, tehder-d ɣef yemma-s tella di ddunit, ad tt-yerḥem Rebbi, madam temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ad s-nessaweḍ, yeɛni, ṛṛeḥma, seg ar uẓekka-ines, ncallah. Tella tḥerres akka, akka d tiyemmatin, c'est des caractères, tella tenna-d elle est sévère, tettawi-tt-id s ccedda, peut-être tenna-d tella tehlek akka cwiya deg wallaɣ, dépressive. Donc dagi nezmer ad d-nini, acu d-tenna irkelli, balak ur yelli ara i leɛqel-is, a lḥaǧ, madam tenna-d tezmer ad tili رفع عنها القلم. رفع عنها القلم. Donc ilaq ad terr ugur belli d ddeɛwat-nni, ddeɛwessu-nni, irkelli tuɣal tettwali-ten, ffɣent di targit, tuɣal ad twali amzun ad tettnaɣ yid-s di targit irkelli, u tirga. Daymen kun nhedder-d belli Rebbi qal-d أضغاث أحلام, aḍɣat lḥaǧa ixelḍen, mačči lḥaǧa n ṣṣeḥ. Tani targit ur ttawin ara lɛulama, imusnawen, laḥkam ccerɛiyya. Ur d-nsufuɣ ara ayen i ilaq ad txedmeḍ neɣ ur txeddmeḍ ara, d lwaǧeb neɣ d leḥram si targit. Targit twalaḍ-tt, ur s-ttak ara azal, ama acu texdem i yemma-s, ssedɛu, ddeɛwa, ddeɛwa lxir, tessaweḍ ddeɛwa lxir, axaṭer lḥadit i d-yenna Nnbi ucbiḥ, iqqar-d: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet lɛebd, yeɛni lxir i yella ixeddem yekfa, lḥasana kfat, ala iberdan tlata. ولد صالح. الولد الصالح يدعو له. Ma yeǧǧa-d dderya, sami-agi d yelli-s, ad s-tedɛu ddeɛwa n lxir i yemma-s, ad s-tefker ṛṛeḥma ma teẓẓal, amek i d-nnan baɛḍ lɛulama, nnan-d kul ma teẓẓalleḍ, ddader-d lwaldin-inek. Armi d-nnan baɛḍ lɛulama, yal taẓallit n lfariḍa, ɛla laqel xemsa iberdan deg wass, ad sen-tessawḍeḍ ṛṛeḥma. U Ṛebbi akka d-yenna, yenna-d, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Akka, ma yili mmuten, d ddeɛwa n lxir i yellan. Yezmer ad yernu yiwen ad iṣeddeq ɣef ṛṛuḥ-nsen, ṣṣadaqa tani, ad d-yawi nniya, ad iɣer cwiya n wawal n Ṛebbi, ad d-yawi nniya, ad yawi lajer i yemma-s, tini lajer-agi a Ṛebbi efk-it i yemma. Aṭas i ǧewzen lɛulama, wagi ara texdem i yemma-s, ur txeddem ara ugur, ur s-qqar ara d ayen i d-yeffɣen, yeɛni di targit, d ayen yellan, yeɛni di ddunit. Yerna ad tenṣeḥ nettat, ticki ad tɛeddi teṭṭes, ad tḥeṣṣen iman-is cwiya bac ad tḥeṣṣen. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, ad tess luḍu, yelha. Ad tess luḍu, ad tɣer lmuɛawwidatin, ad tɣer Lixlaṣ, Ayat Lkursi, ad tesfeḍ, ad tenfeḍ deg ifassen-is, tesfeḍ ɣef yidmaren-is. Neṣṣeḥ. Ncallah, ur tettargu ara. Ur tettargu ara ayen ḥaǧa, ayen lɛali. Ayen lɛali, ncallah. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ Werdiya, lǧay-agi n Bumerdas, nettsellim mliḥ ɣef aytma-tneɣ, tayesmatin-nneɣ, lwilaya n Bumerdas. Aseqsi amezwaru, iɛedda-d tuɣalin i d-yuɣal. Wagi weltma-tneɣ i testeqsay, yenna-ak, lqawl rraǧiḥ. Nekkni d rraǧiḥ dagi ɣur-neɣ, d lmedheb lmaliki d rraǧiḥ. Ulac akka, akka-nni akka. القول الراجح في عورة المرأة الصالحة في الصلاة. Ticki ad tẓall, acu ilaq ad tesbur tameṭṭut, lweqt n tẓallit, ticki ad tɛedda tẓallit. U xaṣṣatan tamsalt-agi tuɣal-d, iɛedda-d, ddwar-nni iɛeddan, tɛedda-d yakan ssuqal-agi, walakin yuɣal-d. Xas ma yetɛellaq ula d ḥaǧa iḍarren neɣ iqejjaren, wagi d tamsalt, comment, kra n waytmaten-a sdebduben fell-as, bac ad ɣ-d-snulfun xilaf ajdid, ad nedhu s-yes cwiya, axaṭer stufan-d i usedhi n lɣaci, bac ad nekcem i tagi, ad nuɣal tani, llant aṭas n temsal nniḍen, ad s-nernu tagi, bac ad tekker tura. Tameṭṭut, taẓallit n yemma-k, n setti-k, akk tidak-nni n zik, akk d taẓallit-nsen, tura ad nufu taẓallit tamaynut, wagi d timsal ttcewwilent allaɣ, timẓulla. Tura imẓulla atan bdan s-yes-sen, tura ad kecmen ar ṣṣef n temẓulla. Ɣ-yehdu Rebbi. Ncallah, amin, amin, a Lḥaǧ. Tura nekkni amek i neẓra, tameṭṭut, yeɛni, ula Ibn Ɛacir yehder-d, yeɛni, acu ilaq ad tesser, sser, yeɛni, iban, ad tesser akk lǧetta-ines, ad d-iban udem-is, ad d-banen ifassen-is, wagi ar Ibn Ɛacir. Iban, wagi ur yehdir ara amek ay yili, yeɛni, llibas-agi, kul yiwen amek yettlusu zik. Kul taqendurt n Leqbayel, taqendurt n Leqbayel, llibas ccerɛi. Hada huwa, llibas ccerɛi. Tester kullec. Tester. Nekkni acu ad d-ibanen, ɣef acu ad d-testeqsa tagi, ɣef iḍarren s lxuṣuṣ, ma yella ilaq ad d-banen i tẓallit neɣ ala, lmalikiya, ssada lmalikiya, ilaq ad tesfer ula d iḍarren-is, akka i yella, wagi d ṛṛay n Limam Malik, u ṛṛay Ibn Ɛacir yesɛa lqawl iqqar-d: وما عدا الوجه والكف الحرة يجب ستره كما في العورة، لكن لدى كشف لذي صدر أو شعر أو طرف، yenna-yak, تعيد في الوقت المقضي. Yeɛni, yenna-d belli ilaq ad teffer ala udem-is akked ifassen-is. Akka i yella di tektabin n ccṛeɛ, ukelli dagi di Lmeɣreb-agi, ukelli ar Leqbayel, ukelli neẓra belli ilaq ad Is tin la yesser. Tin yesser, yella ṛṛay d lmadahib nniḍen, aṭas ttawin s-yes a Lḥaǧ tani, leḥnaf, leḥnaf qqaren-ak rennun-d iḍarren. Ulac deg-s. Ma nnan-d ulac deg-s. Tura ma ad yuɣal deg-s lmacaqqa. Lmacaqqa ad yawi s ṛṛay-agi. Akken yeḍra i temsal lḥiḍ, hada huwa. Temsal ṭṭalaq. Voilà, merra, merra, surtout ma yella lḥarǧ meqqar. Tura xaṭer-nni lfatawat-agi zik, rubbama ulac lḥarǧ yis-sen, wwin, ur d-yettban ara di tmeṭṭut ma teẓẓal, ala udem-is akked ifassen-is. Lameɛna ma yella lḥarǧ meqqer, meqqer, ama di tmura, ama deg umekkan, ama di lweqt-is, ama kada, kada. Lɛada n llebsa. Lɛada n llebsa, ulac fell-as qadamayn-agi, madam yella lxilaf akkagi gar tlata a'imma akked yiwen, Imam Abu Ḥanifa. Aseqsi wis rebɛa n gma-tneɣ Ɛmer neɣ Ɛumer, Ǧahina n Bgayet, u daymen nettsellim ɣef aytma-tneɣ n Bgayet, yeɛṭihim ṣṣeḥḥa. Iseqsay ما معنى الإحسان إلى الوالدين, amek i nezmer ad nexdem lxir i lwaldin-nneɣ? Acu meɛna, acu d-iqsed Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i temsalt-agi n liḥsan i lwaldin? Tagi temmekta-yi-d yiwen akkagi, sed akkagi seg uqerruy-iw, yiwen ubrid, nnan-ak yiwen uṣaḥabi, ma yella cfiɣ d Ibn Ɛebbas. Ibn Ɛebbas-agi d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak yiwen ubrid, nnan-as, acu-t liḥsan ar lwaldin? Amek ad txedmeḍ lwaḥed? Yenna-yas, ẓriḍ, ma yella teddmeḍ-d tafaṣadit, tezwiḍ-tt akkagi d tama-nsen, لم تحسن إلى الوالدين. Yenna-yas aɣebbar-nni, ma yella yebbeḍ, ma tezwiḍ-tt d tama-nsen, atan ur sen-texdimeḍ ara liḥsan. Yeɛni, yebɣa ad sen-d-iwali belli ur ilaq akk ad ten-tḍurreḍ ula cwiya n uɣebbar ad d-yeɣlin fell-asen, balak. Wagi d Ibn Ɛebbas i yellan, yebɣa ad sen-yessefhem belli liḥsan, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ma d awal, ilaq d awal, وقل لهما قولا كريما, d awal yelhan, ad d-textireḍ. Balak ad sen-tiniḍ awal n dir. Balak ad trefdeḍ ṣṣut fell-asen, ula d uf-agi Ṛebbi iḥerrem-it, ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Nnehr, ad tnehreḍ, lmeɛna-s ad s-tiniḍ ruḥ akkin neɣ kada, balak ad trefdeḍ ula d ifassen-ik, ha? واخفض لهما جناح الذل. Lɛulama d ifassen, am ṭṭa'ir, ma yerfed akken iferriwen-is, ini-as ur terfed ara ifassen-ik. Tafeḍ merra merra yiwen ula, yeɛni, ama d awal, ama d les gestes, ama d, yeɛni, ilaq ala ayen yelhan ad sen-txedmeḍ. Wa lmeɛna n liḥsan. Alammi d-nnan lɛulama lḥeqq, s wacu ad ten-tḍurreḍ, ur ilaq ara. Ulamma d awal yerẓagen, d awal yettejraḥen, ur ilaq ara ad sen-tiniḍ. Iḥsan-agi, ça veut dire, nebɣa ad d-nini belli c'est vaste a lḥaǧ, c'est akk ayen yelhan ad sen-txedmeḍ, akk ayen n diri ad sen-tekkseḍ, ur sen-txeddmeḍ ara ayen n diri. Wagi mu qqaren liḥsan ila lwalidayn. D ayen yelhan kan ara sen-txedmeḍ, u Ṛebbi layat waḍḥa di Lqur'an Lkarim. Ad k-ibarek Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, ɣef wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi. U ncallah d ayen imeɛnen, d ayen ara yeǧǧen aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren tadwilt-agi ad sfaydin, yerna ad gumren tussna tamaynut i temsal-agi i d-iṭɛan ar ddin. Qbel ad nsali tadwilt-nneɣ, dayma nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil i ddwar i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.